Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Puji syukur alhamdulillah selalu kita panjatkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita di tempat nang mulia ini. Jadi sudah sepantasnya lah kita bersyukur kepada Allah. Juga salawat dan salam selalu tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat dan orang-orang yang mengikuti langkah jejak beliau ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Pada pertemuan kemarin kita membahas masalah di antara salah satu sifat yang wajib bagi Allah, yaitu ilmu. Artinya tahu atau mengetahui Allah Subhanahu wa taala. Allah mengetahui yang nampak atau yang tidak nampak, yang zahir maupun yang batin, tidak lepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Diumpamakan kemarin satu ekor semut yang kecil yang warnanya hitam berjalan berdiam di suatu gua yang gelap di hari malam. Allah mengetahuinya. Tidak ada satupun di alam semesta ini yang lepas daripada pengetahuan Allah. Malam ini kita membahas sifat yang selanjutnya, yaitu hayat. Sifat yang ke wujud kidam baqa mukhalafah ta'ala lil khawadis qiyamuh ta'ala binafsi wa dunya. 10 sifat nangka 10 masuk kepada sifat nangka qudrat iradat ilmu hayat yang keempat daripada sifat ma'ani. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa ulumihi fi darini amin. Di sini musannif berkata hayat artinya hidup Allah Ta'ala. Lawannya mautun artinya mati. Mustahil ia mati, wajib Allah Ta'ala itu hidup. Dalilnya, dalil naqlinya atau dalil Qur'annya, wa tawakkal 'ala Allahi hayyil ladzi la yamut. Artinya berpegang olehmu ya Muhammad atas Tuhan yang hidup, yang tiada mati.
Jadi hayat artinya hidup. Kita diwajibkan oleh Allah bagi muslim, baik itu laki-laki maupun perempuan yang sudah baligh berakal, untuk mengetahui, mempelajari akan sifat-sifat Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat hayat, artinya hidup. Hidupnya Allah kekal abadi selama-lamanya. Hidupnya Allah wajib bagi zatnya. Hidupnya Allah bukan ada yang menghidupkannya. Jadi Allah hidup, bukan ada yang menghidupkan. Artinya hidupnya Allah toh, bukan ada yang menghidupkan. Kalau ada yang menghidupkan Allah, berarti ada yang lebih hebat daripada Allah. Jadi Allah hidup, bukan ada yang menghidupkan. Lain halnya kita. Jadi hidupnya Allah tidak ada yang menghidupkan, tidak ada yang mencipta sidin. Sidin ada dengan sendirinya. Kalau Allah ada yang menghidupkan, berarti ada orang yang lebih hebat daripada Allah. Maka tidak pantas Allah itu kita jadikan Tuhan, dan tidak pantas untuk kita sembah, karena ada yang lebih hebat daripada situ. Lain halnya makhluk, lain halnya diri kita. Asalnya kita ini tidak ada, lalu dicipta, akhirnya menjadi ada. Ya sekarang ada, kalau wujud kita. Setelah ada, nanti kaina kadeda lagi, kadeda pulang, artinya mati. Jadi setiap yang diapit oleh ketiadaan, hukumnya tidak ada. Dulunya tidak ada, terus ada, akhirnya tidak ada pula. Jadi setiap yang diapit oleh ketiadaan, itu hukumnya kadeda. Jadi kita ini dicipta oleh Allah. Dan hidupnya kita, hidupnya makhluk, masih Allah lah, lain daripada Allah, makhluk. Termasuk diri kita, alam semesta ini, binatang, makhluk juga. Jadi selain daripada Allah, makhluk namanya. Nang semuanya itu bisa berubah-ubah. Kayak kita ini. Dulunya tadi kadeda, mbah itu ada. Tuha menjadi mati, kadeda pulang, berubah-ubah. Dari alam rahim, alam dunia, mbah itu alam kubur. Yalah, berubah-ubah. Kebanyakan manusia menyandarkan hidupnya bukan kepada yang hidup, yang maha hidup. Kebanyakan manusia menyandarkan hidupnya bukan kepada yang
hidup. Menyandarkan hidupnya kepada yang mati nang bisa binasa. Berhajat yang lain daripada Allah. Contohnya, kita banyak menyandarkan hidup kita lawan misalnya kerjaan, menyandarkan hidupnya lawan jabatan, menyandarkan hidupnya lawan duit. Aku ini amun kada berduit, yalah kada kau bapak apa. Aku ini amun inya kada begawi, yalah kelaparan. Ini kebanyakan manusia menyandarkan kepada nang binasa, nang mati. Kebanyakan. Artinya bukan batuhan Allah, batuhan pekerjaan, batuhan gawian, batuhan duit. Kebanyakan manusia. Padahal sudah kita ketahui bahwasanya ialah di alam semesta ini tidak ada nang lain nang berlaku dalam semesta ini selain daripada perbuatannya Allah. Kenapa kita maka bersandar kada kepada Allah, bersandar kepada pekerjaan, bersandar lawan jabatan, bersandar lawan duit? Ini kebanyakan manusia. Disinilah perlunya kita mempelajari akan ilmu tauhid, supaya kita dibujur-bujur batuhan Allah lah, jangan ikut-ikutan, supaya bujur batuhan Allah. Ya jar guru tadi dimentuang batuhan sudah kita nih. Mulai kanak-kanak sampai orang tua, sampai kakek-kakek, nenek-nenek ditakuni, siapa Tuhan engkau? Siapa Tuhan ikam? Semuaan menjawab Allah. Tapi inya hidup bersandar lawan gawian. Artinya kada bujur tuh. Sedangkan gawian itu bisa mati, binasa. Tertipu kita mencintai. Banyak orang mencintai lawan perkara duniawi, kada mencintai lawan Allah. Nya dunia ini dua aja. Apabila inya kada kita nang meninggalkan dunia, dua aja, atau dunia nang meninggalkan kita. Bilanya kada dunia nang meninggalkan kita, kita tuh meninggalkannya. Contoh kayak orang meninggal, orang mati itu adalah yang membawa hartanya, adalah yang membawa kekayaannya. Jadi dua aja, apabila kada dunia nak meninggalkannya atau dia nak meninggalkan lawan dunia. Kenapa kita harus mencintainya? Yalah. Jadi nang kita cintai itu, nang ampun, nang mencipta lawan dunia itu ialah Allah. Betuhan sudah pada taat. Yalah, cuma ikut-ikutan. Harus berbeda kita.
Jangan sama. Kakanakan betuhan Allah juga. Masa kita orang tua betuhan Allah juga sama. Allah itu Allah tuh nama kebesaran. Allah nama kebesaran Tuhan, bukan Tuhan. Allah itu nama kebesaran. Jangan dipadahkan Allah itu Tuhan. Itu nama kebesaran. Kasihannya Bang Allah, hujan panas nanti di menara masjid. Ada kalau tulisan yang terbuat dari apa itu? Dari apa? Stainless. Allah. Hujan panas dulu. Elah. Ya tamsilnya tadi. Presiden, ya tahu contohnya. Presiden. Ya, sekalinya siapa? Jokowi sekalinya. Ya. Jadi presiden itu nama kebesaran. Allah itu nama kebesaran, bukan Tuhan. Presiden itu nama kebesaran. Orangnya mana? Jokowi sekalinya. Jangan betuhan ngaran kita. Ini kawalah kada belajar. Kada kawal. Kebanyakan manusia tertipu. Jadi hidupnya Allah itu jangan disamakan lawan hidupnya diri kita. Jangan disamakan hidupnya dengan makhluk. Hidup Allah itu tidak pakai roh. Lain makhluk pakai roh. Kalau Allah itu hidup dengan roh dua, berarti Allah berhajat kepada anggota-anggota yang lainnya. Yalah. Mun Allah tuh hidup sidin pakai roh, berarti berhajat lawan anggota yang lain. Contoh diri kita. Yakin kada yakin kita ini ada roh. Ada kelak. Maka otomatis berhajat kepada anggota yang lain, kepala, tangan, kaki, yalah hati, macam-macam. Allah ada kayak itu. Kada sama hidupnya Allah dengan hidupnya makhluk. Jadi sifat hayat ini sebenarnya sudah mewakili, mensahkan sifat-sifat yang lain. Hayat sebenarnya sudah mewakili, mensahkan sifat-sifat yang lain. Ada jauh-jauh nak ketinggian kan mulia aja sifat ma'ani. Qudrat, ilah kemarin. Qudrat artinya kuasa. Iradat artinya berkehendak. Ilmu, tahu atau mengetahui. Sudah mewakili sifat hayat dan sifat yang lainnya. Apabila inya kuasa berarti hidup tak? Yalah, kada mungkin orang yang kuasa kada hidup. Bila nang iradat berkehendak berarti hidup tak? Ilmu mengetahui berarti hidup tak? Yalah, hidup ya. Jadi sifat hayat sebenarnya sudah mewakili sifat-sifat yang lain. Jadi Allah bersifat hayat. Malam ini kita santai ya, sebelah selawas ya kalau soalnya ada rapat ya. Rapat pembentukan. 18 menit sudah enggak ada perasaan. Jadi itu tadi. Lawan daripada hayat maut. Ini mustahil mati, artinya kada hidup, mustahil. Tuhan kada hidup mati, mustahil kan? Arti mustahil itu tidak boleh pada akal kita nih, itu mustahil ngarana. Kada boleh ada pada otak bahwasanya Allah itu mautun mati.
dalil naqlinya, dalil Qur'annya apa tadi? Wallahu bikulli syai'in alim. Wa tawakkal 'ala Allah wa tawakkal 'ala Allah wa tawakkal 'ala al-hayyil ladzi la yamut. Berpegang olehmu ya Muhammad atas Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Itu dalil Qur'annya atau dalil naqlinya. Adapun dalil aklinya, dalil akalnya. Jadi apa dalil akalnya? Allah itu hidup. Apa dalil akalnya? Allah itu hidup. Jawabannya adanya ini alam. Jadi dalil atas hidup adalah adanya ini alam. Kenapa? Jadi alam ini bisa dijadikan dalil atas hidupnya Allah karena kalau Allah itu tidak hidup, maka alam semesta ini tidak ada. Itu dalilnya. Majad dalilnya akalnya adanya ini alam terus. Yalah. Qudrat, iradat, adanya ini alam. Tanda Allah itu kuasa, dalil akalnya adanya ini alam. Tanda Allah iradat atau berkehendak adanya ini alam. Tandanya ilmu Allah itu tahu mengetahui adanya ini alam. Tandanya Allah hayat adanya ini alam. Allah bersifat kudrat, artinya kuasa. Dalil naklinya adanya ini alam. Dalil aklinya adanya ini alam. Jelas alam ini atas kuasa Allah. Adanya alam ini atas kuasanya Allah. Jelas adanya alam ini atas kehendaknya Allah. Jelas adanya alam ini atas ilmunya Allah. Jelas adanya alam ini atas hayatnya Allah. Makanya sifat hayat tadi sebenarnya sudah cukup mewakili sifat-sifat yang lainnya. Allah kuasa, Allah berkehendak, Allah mengetahui, dan Allah hidup. Dalilnya adanya ini alam. Makanya sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, qalam. 7 lah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, qalam. Hayat ini andaknya di tengah. Hayat ini di tengah andaknya. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Kudrat, hayat, sama, basar, qalam. Di tengah hayatnya. Jadi apabila hayatnya ini dengan ilmu, dengan apa tadi? Akal. Apa dengan iradat? Kudrat dengan iradat, artinya kuasa. Dengan akal, imbah itu dengan pikir, dengan ilmu. Ini orang ini bersifat kemalaikatan. Biliknya ke bawah sama, basar, kalam, sama, basar, kalam.
melihat sama mendengarlah, mendengar, melihat, berkata-kata. Banyak ke bawah, berarti orang itu kebinatangan. Makanya hayat itu di tengah anaknya. Jadi kudrat, iradat, ilmu itu akal, pikir. Ilmu, akal, pikir. Ilmu mengetahui, pikir, akal. Hidup tuh orang tahu. Ini bersifat kemalaikatan. Makanya kita ini bilanya hidup, kadang bisa menggunakan akal kita lebih hina daripada binatang. Yalah. Bilanya bisa kita ini menggunakan akal kita hidup, maka orang itu lebih mulia daripada malaikat. Kan manusia ini diberi oleh Allah, nah, akal dan nafsu. Dua kalau akal dan nafsu. Bila ia bisa menggunakan akalnya, mulia, lebih mulia daripada malaikat. Bila ia kada bisa menggunakan akalnya, lebih hina daripada binatang. Misalnya, ini orang yang kada bisa menggunakan akalnya, padahal akalnya ada, cuma akalnya kada dipakai. Akal itu dibawa aja, tapi kada dipakai, kada dipergunakan akal. Contoh, manusia itu kan punya akal diberi oleh Allah, tapi nya kada bisa menggunakan akalnya tadi. Malahan akalnya dirusaknya. Minumnya banyu gila. Banyu gila tau kalau banyu gila. Akal yang sehat diminumi banyu gila loh, rusak akal. Hamuk di rumah misalnya, kalau hamuk di rumah, hancur rumah. Atau gila selajuran. Jadi jar orang tuanya pengumuman di masjid, bukahnya lapas, kemana ke bukah kada kapungan lagi. Jadi jar orang tuanya, bila ia bertemuan lawan anakku nangaran si Pulan itu dah, kuberiakannya gaduh. Semua orang di puju ini kada akan mencarinya. Siapa yang gaduh orang gila? Yalah. Ya kada. Hakun menggaduh orang gila. Jar abah mamanya, bila nya bertemuan, nya nakuni itu tadi mabuk, konslet otaknya, hamuk-hamuk. Bila inya dapat mencari beriakan digaduh, kada denang maunya menggaduh, kada denang maunya mencari. Nah, misalnya pula seekor sapi, anak sapi ya kalau teganal sedikit, seekor sapi lapas, sapi tadi hamuk juga, pagat talinya putus talinya, lapas, kemana ke bukahnya? Jadi ujar ampunnya, amun inya dapat sapi kunang lapas itu nah eja kada apa-apa, aku beriakan aja, berobot orang mencarinya. Yalah. Berarti berharga sapi kalau lah daripada manusia nang kada bisa menggunakan akalnya. Makanya manusia itu bila inya kada bisa menggunakannya lebih hina daripada binatang. Contoh tadi berharga sapi. Sapi hamuk disembelih ya kala, payu dagingnya dijual di pasar. Manusia hamuk gila, siapa kan menukari ada payu. Jadi bilanya ke atas, manusia orang yang hidup tadi bisa menggunakan yang diberi oleh Allah tanda akal. Mbah itu dipikirkannya dengan pengetahuannya, dengan ilmu itu tadi. Makanya lebih mulia daripada malaikat. Mun malaikat berbuat taat kepada Allah,
Jelas saya kawa. Inya kada diberi oleh Allah nafsu. Yalah. Akal aja nafsu. Anak malaikat diberi oleh Allah. Nafsu kada dak. Ujar Allah sujud, sujud. Belawasan. Ujar Allah rokok, rokok. Ya kada bisa makan lapar, kada apa? Kada bisa lapar dan haus. Yalah, kada hendak babini. Kita ini hidup diberi dua akal dan nafsu. Nang parut kita ada tuntutan hendak makan. Mata kita menuntut mengantuk hendak buri. Belum lagi tanggung jawab nang lain, babini, baanak. Yalah. Kawa menggunakan akal kita nih. Kawa kita beribadah kepada Allah. Lebih mulia daripada malaikat. Malaikat kan ada kisah anak babini, kan ada kisah lapar haus. Kita nih kawa adalah jalannya supaya kita nih beribadah kepada Allah. Nang kada beampihan, nang kada henti-henti, non stop 24 jam adalah tuntut ilmu. Maka Allah memerintahkan di dalam Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Tidak aku cipta, ujar Allah, jin dan manusia kecuali mengabdi beribadah lawan sidin. Artinya di situ apa guru mun nahunya berapa tahun nah. Tapi itu dawam kalau lah. Artinya beda tarusan 24 jam. 24 jam. Kada Tuhan menyuruh kita di begawi. Beribadah. Cuman kayak apa nih? Kawalah kada menuntut. Kawalah kada belajar. Sedangkan kita ini perlu makan, minum. Amun kita ini apa jar apa? Kerja untuk makan. Makan. Kerja apa? Ya. Kerja untuk makan untuk tenaga untuk kerja. Itu putar-putar kayak itu aja. Sama alun binatang kayak itu juga. Parut lapar makan, bercari, guring. Kita nih manusia yang diberi akal. Jangan sama alun binatang. Kerja untuk makan untuk tenaga untuk kerja. Kayak itu pulang kerja untuk makan untuk kayak itu aja putarannya pemikiran kita nih. Sama lawan binatang, apa bedanya? Nah, kayak apa nih supaya kita ini beribadah non-stop 24 jam. Nah, kada kawa wajar. Amun Tuhan tuh menyuruh kada danang kada kawa, berarti kawa tuh ada tuh jalannya. Hanya kita aja nang kada nak belajar. Kada mungkin Allah memerintahkan sesuatu nang kada bisa digawi. Kada mungkin. Ulun menyuruh anak ulun nang umur 9 tahun tuh. Ujar ulun, misalnya naiki pohon kelapa, pohon nior. Jelas sudahnya kata kawa. Ulun menyuruh. Berarti siapa nang bongol, nang bodoh? Abahnya nang menyuruh anak nang kada kawa disuruh. Contoh aja lah. Jadi setiap yang diperintahkan oleh Allah pasti hambanya itu mampu untuk mengerjakannya. Hanya saja inya tadi mau kada belajar itu aja. Nih diperintahkan oleh Allah beribadah mengabdi lawan sidin 24 jam. Supaya ibadah terus, nah kayak apa? Pokoknya pian bilanya kada ibadah sisanya neraka. Betatak-batang aja apa? Misalnya kita nih menggawi sembahyang mulai maghrib, isya, subuh, zuhur, asar.
sejam sewaktu. Nah, jadi sehari semalaman itu kan keperluan kewajiban kita 5 waktu. Anggap sejam sewaktu, berarti 5 jam. Nah, Allah perintahkan kita ini beribadah 24 jam. 24 jam potong 5 jam, berarti sisa 19. Nah, 19 jam itu tuh di neraka. Ini amun sejam aja tuh, apalagi nang sembahyang cep buka. Ini sejam sudah nih, lawas sudah. Iya loh, hendak jadi guru surga ya Allah, firdaus ya Allah. Mahaya, iyalah. Makanya dikatakan di dalam apa? Di dalam Al-Qur'an, di dalam surah Yasin apa jar? Walaqad adalla minkum jibillan katsiran afalam takunu ta'qilun. Yalah. Dan kebanyakan mereka itu jar Allah sesat karena tidak bisa menggunakan akalnya. Kebanyakan manusia ini sesat karena tidak bisa menggunakan akal. Kita ini banyak yang tidak sadar sesat di siang hari. Amun orang itu sesat di malam hari, artinya malam itu kan gelap, kadap, mau inya mencari sintar, mencari lampu. Amun sesat di malam hari, maunya mencari sintar atau lampu. Nang sesat di siang hari ini kebanyakan manusia sesat di siang hari. Kayak apa kisahnya? Sesat di siang hari. Inya kada sadar bahwa dirinya itu sesat, makanya kada mau menuntut tanpa inya sadarinya tadi sesat. Dan lagi kebanyakan manusia itu inya kada sadar bahwa inya telah menginjak lawan Al-Quran. Banyak yang kada sadar. Kada pang menginjak mushafnya tuh. Kada sadar. Makanya ada kisah kalau jadi guru, seorang guru mengaji mati lampu PLN. Anak muridnya datang mengaji, lampu mati. Jadi ujar gurunya, nak, anak-anakku sekalian, hati-hati kalau keinjak Al-Quran. Gurunya memperingati lawan muridnya karena mati lampu. Sekalinya apa? Ujar muridnya, diantaranya menjawab, sudah taduduki ulun guru sudah taduduki, pahamlah dia. Kita ini kada sadar bahwa kita ini sudah menduduki, menginjak lawan Al-Quran. Quran itu isinya 2 aja, namun maknanya tuh banyak. Maksudnya nih isi Quran tuh 2 aja. Ada banyak ada. Isi Quran tuh 2 aja. Perintah, larangan, dan perintah untuk mengerjakannya. Itu aja si Quran. Nang kisah nabi-nabi, nang kisah Fir'aun, tujuannya itu supaya kita ini bertuhan Allah, taat lawan Allah. Kan ada nang lain isinya jangan kerjakan nang dilarang oleh Allah, kerjakan suruhnya Allah. Itu aja isi Quran. Amun kisahnya tuh banyak, artinya tuh banyak, cuma isi maksud daripada Quran dan yang lain. Di sini, nang kita banyak kada sadar tadi kita ini telah menginjak Al-Quran.
39 menit sudah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Biarlah. Wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sudihat. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah, ujar Allah, kalian tidak berpikir, kada memikirkan bagaimana apala yang zuruna ilal ibili, bagaimana unta dijadikan. Afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah kalian tidak memikirkan bagaimana unta itu diciptakan? Adeng ini sudah melihat unta air. Nang dimaksud itu kada itu. Apala yang zuru, apa jar abah? Nazara di sini nah, pandangan di sini. Bukan pandangan ini yang dikehendaki. Amun pandangan ini unta, memang unta tahu wae berataan sudah. Apala yang zuru, nazara hati. Artinya onta itu nah kada ada sendiri. Tentu ada yang mencipta. Siapa yang mencipta? Allah. Nyata adanya onta itu kuasanya Allah. Nyata adanya onta itu kehendaknya Allah. Nyata onta itu ilmunya Allah. Nyata hayatnya Allah. Tah. Nah. Sadarlah kita. Kada sadar itu kehendak Quran. Makanya orang Arab aja, orang Arab tuh belajar lawan Al-Quran tuh belajar. Orang Arab ada kebanyakan kita ini kebanyakan pada hendak belajar. Ya lah lawan Quran. Orang Arab aja belajar. Kita kada. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at. Lah, bagaimana tuh langit? Allah hamparkan langit itu. Pikirkan. Jangan sekadar melihat langit warna. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Bagaimana gunung ditegakkan. Makanya kalau alam ini alamat Allah, dalil atas Allah alam. Kada kawa biar kada belajar. Itu tadi amunnya kada belajar, khususnya ilmu tauhid nah. Orang itu menginjak lawan Quran tanpa sadari ya tadi sesat di siang hari. Menginjak Quran. Kebanyakan kita kada sadar telah menginjak-injak akan Al-Quran. Apa jadi guru dimentuang tadi? Yalah. Kebanyakan orang sembahyang, sembahyang beribadah, tapi nya mencuri. Oh iya. Sembahyang mencuri di dalam masjid mencuri gawian. Orangnya berdiam di dalam masjid tapi nya mencuri. Orangnya sembahyangan aja tapi nya mencuri. Nya berseban dengan berbuat maksiat. Artinya di dalam masjid itu kan kada ada orang di dalam masjid itu kada beribadah. Pahamnya tak? Pasti orang di dalam masjid itu beribadah. Ini di dalam masjid berdiam tapi berbuat maksiat, mencuntan di dalam masjid. Asa kada ajar. Nya kada sadar. Ya tadi sesat di siang hari. Allahu Akbar. Aku nang harat. Ya kah? Aku nang berilmu. Aku nang kuasa. Aku nang pintar.
tanpa ia sadar ia telah mencuri, merampas haknya Allah. Allahu Akbar. Amun nya kada bertauhid kan mencuntan aja gawian bala besar. Saben hari mencuntan. Ampun kuitan gitu bukan sadar tasawuf lah. Tasawuf. Nya kada tahun kada belajar tasawuf saben hari mencuntan pun kuitan aja. Maka ada bertauhid tajuntan hak Allah. Berlaku sombong itu pakaian Allah, bukan pakaian makhluk. Pakaiannya berlaku sombong. Asa inya tadi pakaiannya sudah. Sombong itu pakaian Allah. Jadi kebanyakan kita kada sadar bahwasanya kita ini sesat di siang hari. Kebanyakan manusia menginjak-injak lawan Al-Quran tanpa ia sadari. Kebanyakan manusia mencuri sampai-sampai di dalam masjid pekerjaan mencuri. Karena apa? Tidak bertauhid. Tidak. Makanya pentingnya tauhid. Fardu ain, perorangan wajib belajar tauhid. Mbah itu wajib belajar fiqh, wajib belajar tasawuf. Bila ini kada belajar berdosa. Bilanya berdosa, tahu sudah. Yalah. Hanya berdosa. Makanya judul kalau nya perkara syariat gitu bukannya kita meremehkan kada. Makanya ada tertibnya kalau lah. Tauhid kalau dahulu tertibnya baru fikih. Perkara syariat ini misalnya di dalam kita beribadah. Di dalam kita sembahyang. Kita kadang mengetahui akan ilmunya. Maka pekerjaan syariat itu tidak sah dan tidak diterima. Yang ada negeri kada sah, bapak pasti aja kada diterima. Nya kada dengan ilmu, kada pernah belajar lawan ilmu fikih. Misalnya istinja nang benar kayak apa, wudu nang benar kayak apa, sembahyang nang benar kayak apa. Melihat orang aja ikut-ikutan, tidak sah dan tidak diterima. Kalau perkara i'tikad, perkara tauhid, salah di dalam i'tikad, salah, maka orang itu kekal di dalam api neraka. Perkara zahir syariat ini tidak sah dan tidak diterima. Masuknya ke dalam neraka setelah sudah diazab oleh Allah, habis dosa-dosanya diangkat, dimasukkan ke dalam surga. Kalau perkara etikat kekal dalam api neraka. Ini pentingnya tauhid. Jangan kada belajar tauhid. Terserah kemanakah anak belajar, terserah. Cuma jangan kada belajar, itu aja. Kada ada jalan, kada mau jadi tauhid, kada ada jalan. Di mana jalan ibadah itu diterima? Di mana? Apa tak ulun betakun nah. Gawian kita tuh hendak diterima Allah tuh jalannya jalan mana? Mun kada bertauhid, kada ada jalan. Kisah. Bukannya Allah senang, bukannya Allah cinta, malahan Allah murka lawan seseorang itu. Merampas hak Tuhan. Sorong tarus ujar guru sakumpul, sorong tarus sesidin, sorong tarus, seorang na pintar, seorang na alim, seorang na kuat, kayak apa? Sekali lagi.
Jadi hayat artinya hidup Allah Ta'ala, lawannya mautun artinya mati. Mustahil ia mati, wajib Allah Ta'ala hidup. Dalilnya wa tawakkal 'ala Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Berpegang olehmu ya Muhammad atas Tuhan yang hidup yang tiada mati. Jadi kita sandarkan hidup kita kepada nang hidup, nang maha hidup, nang tidak pernah mati. Jangan bersandar, jangan menyandarkan hidup kita, jangan menyandarkan diri kita kepada nang mati atau nang binasa. Jangan menyandarkan hidup kita kepada pekerjaan. Jangan menyandarkan hidup kita kepada jabatan. Jangan menyandarkan hidup kita kepada duit. Jangan menyandarkan hidup kita kepada dunia. Karena semuanya itu binasa, mati. Kalau tidak dunia nang meninggalkan kita, kita nang akan meninggalkan dunia. Cukup baiklah aja 50 menit sudah. Minta halal minta ridha, amun ada kata-kata nang kurang sopan nang kada nyaman lawan pian sabarataan, ulun minta ampun, minta halal minta ridha dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.